Hmaisa bik ah thawhsal ni sunglawi takah hiti vekin caan ṭha caan sunglawi in san lehtu Pathian a hmaisa hmin thangṭhat in um seh. Amen. I ka lungawi ngaingai i tuini tui caan khalah siseh, hiti vekin tikle cu caan tla in va vi. Hi hmun ihsin Pathian thunung thuthang ṭha sim le phuang thei dingah caan in rak va vi. Ṭuanvo neitu pawl parah tampi ka lungawi i, cumi rualrual in hi hmun ihsin mah le remti dandan, mah le umnak hmun ihsin rak thlir i rak ngaitu Pathian fale nu zate tlun khalah Pathian in a thar in thluasuahnak lo pek sin seh. Amen. I tuini tui caan ah Pathian thu kan ruah tlangkhawm ding le thazaang kan lak tlangkhawm ding ka duh zetmi tampi lak ihsin ka ron siar ding i, thla tla kan rak thlah zo i, cumi ah Korin cakuat pahnihnak sung i ta ka ron siar ding. Korin cakuat pahnihnak a tumpi 8, a fate 21nak ka rak siar ding. Korin cakuat pahnihnak a tumpi 8, a fate 21. Kan tumtahmi cu Bawipa ih mithmuh lawngah si loin milai mithmuh khalah thil dik tuah ding kha a si. Kan tumtahmi cu Bawipa ih mithmuh lawngah si loin milai mithmuh khalah thil dik tuah ding kha a si. Cule pakhatte ka ron siar duh bet i, cumi cu kan theih zetmi sung ihsin Filipi cakuat a tumpi 4, a fate 4 le 5nak kha ka ron siar ding. Filipi a tumpi 4, a fate 4nak le 5nak ka ron siar cih ding. Bawipa thawn nan pehzom awknak ah hin nan lungawi ringring hram uh. Ka nolh sal hrih ding, nan lungawi hram uh. Mi hmuahhmuah hnenah nan lungnem uh, Bawipa cu a ra cing ding. Mi hmuahhmuah hnenah nan lungnem uh, Bawipa cu a ra cing ding. I kan thulu ah khan rianṭuantu ih thupit zia tiah khan i ka rak tar ve i, rianṭuantu ih thupit zia ziang ruangah ti a si le, rianṭuantu a thupi tuk timi cu ziangah ti le, a ṭuanmi rian kha thupi tuk ruangah a si. Cumi kha olzawng takin cutin tlarkhat tein von sim leh sehla, a ṭuantu kha a thupi tuk ti ciamco hnakin a thupi zet ko. Asinain ziang ruangah a thupi ti a si le, a ṭuanmi hna kha, a ṭuanmi rian kha a thupi tuk ruangah cui a ṭuantu thupi tuk, rianṭuantu cu a thupi a si timi kha tawite kan thulu thawi pehpar awn ka ron sim duh i, cule himi Korin cakuat kan siarmi kha kan zoh a si le, ṭha tein fiang tein kan zoh a si le, mitute kha siarnak 21nak te lawng ka ron siar i, kan rak zoh thluh ding kha cu siarnak 1 ihsin 24 sung kha i tumpi 1 sung, a tumpi 8 sung hmuahhmuah kha ka lak duhmi kha sinain a sau deuh ding ruangah cumi 21nak te lawng kha ka ron siarnak kha si i, a zaten tumpi 8 sung hmuahhmuah kha tel thluh timi kha kan rak remcaan caan ah kan rak siar phah vivo ding kha ka ron lo sawm duh bet cih si. I Korin cakuat pahnihnak hi Paul in a khualtlawn, Thuthang ṭha ruangih a khualtlawn vei thumnak ih a nganmi a si, tiah dunglam thuanthu, thuanthu nung kan zoh a si le fiangten kan hmu thei i, cule himi hi a pahnihnak cakuat a nganmi hi hleice takin ruahnak ih a langmi cu khuitawk hmun ihsin ngan ti a si le, cumi khua ihsin, cumi khuapi ihsin ti ciamco kha ai cun Macedonia peng ih a um lai ih kuatmi a si ding ti ih ruahrelmi le pommi rak si. Macedonia peng, Macedonia peng, ziangahtile hinah tumpi 8 kan siar asile, siarnak 1 ihsin khan Macedonia peng sungih a cangvaihnak thu kha fiangten a lang. Kan theih ol zawng dingah cun Macedonia peng timi kha kan Bible, kei hi Bible kan siar ding asile ka duh zetmi cu a dunglam ih mipungte, pathawi mipungte kan neihmi kha zohtel dingding sehla kan fiang deuh mahna tin ka ruat ṭheu ih. Hi Macedonia peng sungah cun kan Bible thukham thar sungih kan theih hlawh zetmi pawl cu Filipi pawl, Thessalonika le Berea ti pawl tla kha Macedonia peng sungih a ummi khuapipi zet zumtu pawl tlanlennak langsar zetmi Tirhthlah cabu sung kan zoh asile culamah fiangten kan hmu ding. Cumi Macedonia peng ih a cangvaihnak ihsin hi Korin ti ih a umnak hmun peng cu Akhaia peng ah a ummi si. Akhaia peng sung khalah hi Korin le Athen pawl kan theih hlawh zetmi a rak si ih, cumi hnenah, cumi pawl hnenah, Korin khua pawl hnen ih zumtu pawl kawhhran hnen ih cakuatmi a si tiah kan hmu thei. Ih mitui kan simmi kha thulu kha rianṭuantu ih thupit zia timi te kha kan zoh asile, hi Bible bungcang thawn kan thlir asile, ziang ruangah an thupi ti asile cu an ṭuanmi rian a thupit ruangah anmah khan thupi zet timi kha zo pawl si an si timi tla nih hnuah kan von zoh vivo ding ih thazaang kan la vivo ding. Ih a hmaisa ah hi mitui 21nak ih kan zohmi kha kan tumtahmi cu Bawipa ih mithmuh lawngah si loin milai mithmuh khalah thil dik tuah ding kha a si. Tumtahmi cu thil dik tuah ding. Cumi kha a si ih, cuih tumtahmi le thil dik tuahmi, thil dik tuahmi ti dingah kha cuih a dikmi kha ziang ti vekin si caan an hman ding ti asile, a hmaisa ih a simmi cu Bawipa ih mithmuh a ti. Hinah Bawipa ih mithmuh ah thil dik tuah ding hmaisa ah hinah hin kan ruat tlangkhawm ding ih thazaang kan la tlangkhawm ding. Bawipa ih mithmuh ih thil dik tuah ding. Cumi cu rianṭuan si, kan rian si, kan hnaṭuan si, zumtu pawl in. Ih a fate 1nak ih nganmi ah Macedonia peng sungah ziang a ti ti asile, Macedonia peng kawhhran pawl lakah Pathian ih zaangfahnak in thil a tuahsuakmi pawl hi, tiah a ti. Cuih thil tuahsuakmi pawl cu Pathian ih zaangfahnak, a zaangfahnak ruangih rundamnak, amah rian theinak, tik le cu caan sunglawi tak, duh-um tak in pek zia hinah fiangten cang 1nak ah kan hmu thei. Zaangfahnak in thil a tuahsuakmi pawl hi nan thei ve ding ngah ka duh zet. Cumi pawl cu Macedonia peng sungih ummi pawl, ziang ruangah ziang pawl si tile harsatnak a phunphun an tong, tiah a ti. Na zumnak lamah ke an kar le veten Pathian a nungmi Pathian an awi le an pom ngah le veten nunnomnak le danglam tak ihsin ṭhansohnak le ṭhanglennak neih nunnak kin a fun luai lo tiah hinah kan hmu lo ih Macedonia peng ih zumtu pawl harsatnak a phunphun an tong ih hniksaknak an tuar nasa, sikhalsehla lungawinak an neihmi hi a rak nasa ve ih anmah cu an farah zet nain siang zetin thawhlawm an pe, tiah a ti hinah fiangten kan hmu. Siang zetin anmah cu an farah zet nain lamtluannak, mah le ei in hawl awknak ah thluasuah a phunphun in vanluah dong in, cun asilole khawn thil tuahmi tinkim ah tlang hluahhlo, tluang hluahhlo, nei nung vivo, tiin hinah Macedonia peng sungih a ummi zumtu pawl nunnak kha Paul in hinah a langter lo. Zumtu an si ve ko, Pathian an ṭihzah, asinain ziang a ti, harsatnak a phunphun an tong. Pathian in a siang. An farah zet, Pathian in a siang. an dinhmun. Kan nunnak ah hi thu tla hi kan ruah ding ka duh zetmi a si. Harsatnak a phunphun hniksaknak an tong thotho ih, rinum tein an um ih, cun an farah zet nain Pathian hnaṭuannak ah, rianṭuannak ah thatho zet le siang zetin kutza an san a si, tiah hinah Paul in Macedonia peng sungih ummi zumtu pawl kha a porhnak, a lomnak, a dikmi parih a simmi fiangten hinah kan hmu thei. Bawipa ih mithmuh ah dik zetin ke an kar timi kha Macedonia peng sungih a ummi zumtu pawl ih nuntu khuasaknak hi hitawkah fiangten kan hmu thei. Tirhthlah cabu sunglamah a khualtlawn vei khat, vei hnih, vei thumnak kha fiangten kan zoh asile ih kan hmu ding ih, 18 sunglam ihsin tla cu a vei thumnak khualtlawnnak a rak thok ih, 21nak sunglamah cutiin, a khualtlawn vei thumnak a rak cawl ih, cuihsin Rom lamah cuti ih feh vivo sung thu pawl kha, tirhthlah sungah kan zoh le fiangten kan hmu ding. A vei thumnak ih Paul ih a khualtlawnnak thawi pehpar aw ih cakuat a nganmi tiah tla kan sim rero zo ih Pathian mithmuh ah hinah fiangten an rinumnak, Pathian nung an tlaihsan zia, harsatnak le farahnak zonzainak an tong ko nain zumnak an tlansan lo timi kha hinah fiangten kan hmu ih, hi thu thawi pehpar aw in mitui kan siarmi Filipi cakuat sungih kan hmuhmi kha, Filipi cakuat a tumpi 4, a fate 4nak ih kan siarmi kha, Bawipa thawi nan pehzom awknak ah hin nan lungawi ringring hram uh, tiah hinah a um. Ka nolh sal ding, ka nolh sal hrih ding, nan lungawi hram uh, tiah a ti. A hmaisa ahcun nangmah le keimah le Pathian pehtlaih awknak ah lungawi ding, tiah hinah fiangten Paul in thazaang in pe. Cumi cu lungawi uh timi tikah cun kan kiang le kap ih thil cangmi ruangih lungawi le hnih ding le ṭah ding kha a si ciamco lo ih, kan kiang le kap ih thil thleng cu a thleng danglamter ringring thei. Mani kan hman dan le tuihsun ih kan hman dan tla a bang aw lo men ding. Mani lamah lungawi zet, tuini tui caan ah mitthli tlak maw, asilole tuini ah lungawi zet, mani lamah rak riahse zet tla kan um men ding. Kan boruak, kan tlanlennak ih kan kiang le kap ih thil thleng tla a bang aw lo cece ding. Cumi lakah kan tlangleng rero ih, asinain cumi ruangah nan lungawi uh in ti duhnak san a si lo ih, a hmaisa sin Pathian thawi nan pehzom awknak ah an ti. Bawipa thawi nan pehzom awknak ah. Curuangah hi Macedonia peng sung ummi khal cu a hmaisa ah Pathian thawi an pehzom awknak ah cuih lungawinak kha ziangtluk an nei timi kha an nunnak ah fiangten a lang. Cule Paul in cumi a hmuh tikah cu, cuih Macedonia peng sung ih ummi zumtu pawl thu kha Korin khua ih zumtu, Akhaia peng sung ih ummi Korin khua zumtu pawl hnenah a hei sim thei ih nan rak theih dingah ka duh ve. Cumi cu Pathian zaangfahnak ih ṭuansuahmi si, tiah a ti. Bawipa ih zaangfahnak ih ṭuansuahmi zumtu thawhlawm tiah hna, Khristian thawhlawm tiah a tlunah thulu ah kan zoh asile, tumpi 8nak kan hmu ding. Thawhlawm a phunphun neih le siah hinah rawngbawlnak ah Paul le a rualpi pawl hnen ih rawngbawlnak ah, Pathian hnaṭuannak ah asilole khon khi Jerusalem ummi, Judea peng ih ummi zumtu harsatnak a tongtu pawl hrangih kutza an rak san tlangkhawmmi thu le hla thawn hinah fiangten hinah a ngan ih, Paul in hmaisa ah a umnak hmun a Macedonia peng ih zumtu pawl ih tilhsian zia a simnak ah an nei nung zet ih an tilhsiang tuk a ti lo ih, harsatnak a phunphun an tong ih anmah tla an farah zet nain siang zetin an pek. Thlarau laksawng hi siannak thinlung le duhnak thinlung si. Ih tham theih le hmuh theih le thluasuah hi hmuh theih le tham theihmi parah a ṭhum aw sawn lo ih, sunglam ih nunnak ah Thlarau Thianghlim ih thluasuah, siannak, duhnak, Thlarau Thianghlim ih Thlarau thluasuah taktak cu nunnak sungah hinah fiangten a lang. Cumi cu hinah fiangten Macedonia peng sung ih zumtu pawl ih nunnak ah fiangten kan hmu. Lian zet, neinung zet hman khal sehla, siannak, duhnak a tel cuang lo ahcun ṭuansuak a theih cuang lo ih, asinain neihmi te harsa zet cingte ih suah ṭenṭo, duhtuknak thinlung, sianzetnak thinlung thaw ih kan neihsunmi kutza kan sanmi hi ziangtluk a sunglawi. Himi zawnte ah hin kan ui lei san lai le kan pai lei san lai ih Laimi kan nuntu khuasaknak hi ka von ruat ṭheu ih, ziangtluk in so Pathian an rak duhdawt ding ka ti. Laitlang lam kan rak sauh tik khalah, kan rak veivahnak khalah siseh, Peter tete in si maw, rawngbawlnak ah tiah tihal rilrawn siang loin rianṭuantu pawl kutza an rak san ṭheu ih, asilole khon, fale damlo deuh le ṭonṭaih deuh caan ih ei sianmi arti maw, asile thawhmeh thaw deuh maw, khimi te pawl hman khi Pathian hnaṭuantu kawhhran ah maw, khawtlang ah maw an rat tikah kan co ngah lo pang ding, kan sawm ngah lo pang ding tiah cumi te tla ti le rawl hilnak dingah tla an rak sawm ṭheu ih an neihsunmi siang zetin kan u le san lai le kan pa le san lai ih hnaṭuantu pawl, Pathian hnaṭuantu pawl kan rak zoh dan hi thlauthla vivo lo hram ding hi ka duh ngaingai Laimi kan nunnak ah. Cutlukin kan u le san, kan pa le san lai ah Pathian hnaṭuantu ti ih kan theih hlawh zetmi rawngbawltu pawl, kawhhran ah an ra luh ah, khawtlang ah an ra luh ah, cuti vek ih rak tuamhlawm le neihsunte khalai ah neihsunte fale an vong dam lo zik hlawnglawng ih arti te tla buh thei, buh siang dam le ziang lo hla caan ah le khon a dam pam ti. Cumi cu rawngbawltu pawl an rat tikah a cumi te arti pum hnih pum khat te tla an rak pek ih, cun a ban hla thlar maw, an rilrawng pang ning tiin maw, a phunphun in an ti thei tawk tein kan nu le kan pai san lai ah rawngbawlnak ih ke an rak kar ve zia hi thlauthlat lo ding hi ka thinlung sungah um zetmi a si. Cuti vekin hitawkah Macedonia peng sung ih ummi pawl kha Paul in a porh zet ih, asinain anih khal Pathian ih thluasuah a va feh le a va thlen lehnak ding hmun ka ti ding maw, Akhaia peng ih ummi zumtu pawl, Korin khua ih zumtu pawl, khuapi sung ih zumtu pawl, umtu pawl hnenah bung 9nak lamah, a si, tumpi 9nak lamah kan siar asile fiangten kan hmu ding. Macedonia peng ih pawl ih an pek zia le Pathian thawi an pehzom awknak ah mitu Filipi tumpi 4 fate 4nak ih kan siarmi thawi pehpar aw in a hmaisa Bawipa ih mithmuh ah dik zetin an um ih, cule an neih le siah kha an pek. Anmah cu an farah zet nain ti a timi kha, cumi kha hi Korin ih ummi zumtu pawl hnenah a hei sim tikah, nannih khal nan tumtahmi le nan rak thok zomi nan hnaṭuannak kha sunzom vivo hram uh tiah ka lo duhsak a ti. Thiam ngaingai. A umnak hmun hmuah sim si, a feh lehnak ding hmun an rak ready ṭhepṭhep cianak dingah ka ra thlen le ve tein in thluntu pawl vaivuan lo dingin ai Paul in hmuah hi Korin khua ih ummi pawl hi a porh zet si khawi, kan ra thleng ih ziangngai kha an si cuca lo ve, an rak vaivuan thluh e hi a rak si ngai lo ti ih um ding kha a rak duh lo ve. Paul in cutin tlan a tumpi 9nak lamah kan zoh asile fiangten kan hmu ding. Rak timlam dingah ziangah ti sile zumtu peng dangdang ih ummi pawl harsat a tuar hleice mi timi Judea peng ih ummi zumtu pawl ṭanpitnak ah, rawngbawlnak ah tiah hinah fiangten hinah kan hmu. Hi pawl thu kan zoh tikah cun a hmaisa ah Pathian thawi an pehzom awknak ah a hngetkhoh a si timi cu fiangten a lang. Na nunnak le ka nunnak ah teh a hmaisa ah Bawipa thawi kan pehzom awk, na pehzom awknak ah na hngetkhoh maw? Cule vete Thlarau Thianghlim ih thluasuah maktara neih nunnak si loin duhnak thinlung le siannak thinlung Bawipa na thinlung sungah Thlarau Thianghlim hmangin a cangvai ding. Kannih cu thluasuah hi hmuh theihmi le tham theihmi le cun nomcenpi ding lawng hi thluasuah kan ruat rero ih a dik lo si lo, dik tuk, a dik zetmi pakhat khal si. Cumi hram a ṭohnak dingah cun na thinlung, kan thinlung lam ih siannak le duhnak thinlung kha si. Siang tak ih kutza san thei. Tu a tla khawm kan ṭan ding tiang khalin mah rori ra in hitawkah ṭhenhrai ṭhenkhat tla nan rak keng ka hmu. Cun rual le pi veng le hnen ra thei lomi pawl hrangah tla nan rak kep ko ding tiah tla ka zum ih, himi pawl hi Pathian le nangmah nan pehzom awknak ah kiang le kap thlir men loin ziangtluk Bawipa thawi nan pehzom awknak ah hnget timi kha na nunnak le kan nunnak kan cangvaihnak kha na thuhtum rero a si hmanah na pehzomnak a hnget a si, na kiang le kap in an lo hmu thotho, kan lo hmu thotho ding. In hmu thotho ding. Ziangtitlukin Pathian thu nung sim rero hman khal sehla, phuang rero khal sehla, a hnget khomi, dik zet ih hnget khomi Bawipa thawi pehzom awknak ka neih cuang lo ahcun, na neih cuang lo ahcun, a rei hlanah mi in in hmu thotho ding. Kan cangvaih le kan nuntu khuasaknak. Cuih ruangah Paul in Filipi khua hnenih a simmi kha nan lungawi uh a timi kha, ziang ruangah lungawi ding timi kha kiang le kap ih thil cang reromi par hnakin Bawipa thawi nan pehzom awknak ah hnget khoh takin ṭhum aw uh, lungawi uh, cumi ah nan lungawi uh. A zaangfahnak zar ih kan comi, kan ngahmi a si timi theithiam in topi men hlah uh si ti thawi bang awmi a si. Fiangten hinah kan hmu. Cumi cu a hmaisa Bawipa ih mithmuh ah, Bawipa ih mithmuh ah rinum zetin ke an kar ih thil dik an tuah timi kha hinah kan hmu thei. Cule a pahnihnak ah a vun sunzom leh hrihmi cu milai mithmuh khalah a ti lala. Milai mithmuh khalah kannih cu i ziangtin sim aw kan vun ṭong le kan lunglut lem lo le thil pakhat va um pang le, annih mi hmuh le thei ṭul thawm. Pathian in theih tak ah tawk kan ti ih, Pathian in theih tak ah ti kha kan ṭansan ringring men ih, ziangah ti asile kanmah khal in kan tuah maw tuah lo mi ti kha thuphan tla kan rak per tla si mah na maw? Bawipa in hmuh tak ah tawk si lawm ti khi a thupi zet ko nain ol aite ṭong dingmi a si in ka thei lo. Cumi kha Bawipa in hmuhnak, hnemawknak le thazaang pek awknak ah a si zet ko nain ol lawk tlong, ol tlong zet ih ṭong ding a si in kei cun ka ruat lem lo. Bawipa in hmuh tak ah tawk ko. Ziang ruah ti a si le kan kiang le kap ih mit in hmuh theihmi par khalah Pathian thu a ṭhum aw thotho timi kha hinah fiangten kan hmu. A hmaisa Bawipa thawn pehzom awknak ah, cun a pahnihnak ah milai mithmuh khalah a ti. Mitu Filipi a tumpi 4, 4:5 kan siarmi kha a pangatnak ah, a tumpi 4, a fate pangatnak ah mi hmuahhmuah a run ti lala si kha Paul in. A hmaisa ahcun Bawipa thawi nan pehzom awknak ah bulpak nun a sawh ih a cang nganak ah khan, cang nganak ah khan mi hmuahhmuah a vun ti lala tikah cun kan kiang le kap ih a ummi le kanmah ih kan pehtlaih banmi parah khan ah kha a fehpi lala si kha. Filipi cakuat sung khalah kha, a tumpi 4 sung khalah. Cun himi sung khalah, Korin cakuat pahnihnak a tumpi 8, a fate 21nak sung khalah, Bawipa ih mithmuh lawngah si loin milai mithmuh khalah kan keh le vor ih a ummi, asilole khawn kan veng hnen, asilole kan kawhhran sungah, asilole kanmah le kan pehtlaih bantawk cin ah siseh, thil dik tuah ding kha tumtah dingmi si timi kha hinah fiangten a lang. Bawipa in theih tak ah in ni theih ṭul lo timi kha a thupi lo ti ka ti duhnak san si loin, Bawipa mithmuh ah thupi zet ih cumi rualrual in kan mithmuh awk theihmi kan rual le pi lak khalah kan hrial lo dingmi kha hinah Baibal in zirhmi si. Amah lawngte hrial lo kan ti tikah an lungawinak ding zawng hlir va tuah ding tinak si lo. Pathian thu thawi a mil aw maw, a kai aw maw timi thawi pehpar aw ih cangvaih ding sawn khi si lala. Ziangah ti asile hmaisong awknak hi a rak na tuk ṭheu ih hmaisong awknak le cun asile zah awknak hin thil sual ah tla hi Bawipa ih mithmuh ah tla ke kan rak kar pang sual ṭheu. Curuangah zumtu nunnak hi a thupi tuk. Milai mithmuh khal hnawl ding a si lo zia hinah fiangten a lang. Curuangah Jesuh Khrih in tlangpar ih thuzirhnak ah ziang a tahṭhim ti a si le, cite le tleunak ti si kha, nannih cu leitlun ih tleunak nan si, tiah a ti kha. Curuangah cuih tleunak cu kan rualpi lak ih tleu ding kan si kha. A thimnak hmun ah zumlotu pawl lakah, zumtu rualpi pawl lak khalah siseh, tleunak langter ding a si kha. Nan tleunak cu Bawipa ih hnenah tleu uh in ti lo pi, leitlun ah tleu uh in ti si kha ti. Sim duhmi cu ziang si ti a si le, zumtupi lak khalah siseh, cun zumlotu lak ih tlanlen lak khalah siseh, kan umtu dan, kan cangvaih dan, kan nungcang kan ti ding maw, kan cangvaih dan, kan mizia tla hi a thupit zia hinah fiangten a lang. A hmaisa ah Bawipa thawi pehzom awknak ih a hngetkhoh le a dik a si ahcun, na duh lo khal le na tleunak mi in an lo hmu thotho ding, na tuahmi an lo thei thotho ding. A thupten mi tu ah, thlacamnak thawi apsaktu, peknak in apsaktu tla in kha a thupten an tuahmi tiang an ti si kha. Curuangah a thupte Bawipa na pehzom awknak a dik tak, kan pehzomnak rak dik tak a si le, mi hmai a mawi zawng ih tet ti va khan ciamco tla ṭul lo. Bawipa in a lo thei thotho ruangah na kiang le kap pawl in an lo thei thotho, kan lo thei thotho ding, in thei thotho ding. Cumi kha hinah Paul in milai mithmuh khalah a hrial lo timi kha diktak ih thil tuah ding kha hinah thazaang in pek zia hinah fiangten a lang. Cuih ruangah hinah ka von pial duak ding. Diktakte ih hnaṭuannak hi ziangtluk a thupi sinsin ti a si le, nu le pa karlak ah a thupi tuk innsungsang ah. Na nikhat na ngahmi, na cangvaihnak, na nupi hmaiah, na pasal hmaiah thuh ding le theih lo dingin na rak zuammi a um pang a si le, a dikmi pehtlaih awknak nu le pa karlak ah um lo timi tla kha theih ding ralrin ṭul, a ṭul ngaingai. Pathian kan rak puhmawh men ṭheu. Asinain kanmah thawi naivai bik innsangnu innsangpa pehtlaih awknak ah tulai kan boruak santilluan kan zoh vivo a si le, a phunphun mi ih ṭanpitnak tamsin ngah duhnak dingah maw, asilole khawn tlinnak a phunphun ruangah khi a dik lomi khal tuah ṭhang a si tikah a dik vek ah va cang vetmi a phunphun her rehromi tla um ho kho ṭheu in nu le pa karlak ah dik zet ih pehtlaih awknak a thupi ngaingai. Kan phone sungih online hman dan ah maw, asile kan sumsaw hman dan ah maw, asilole khawn a leng ih kan va cangvaih dan ah maw, nupi theih lo sungah, papi theih lo sungah ṭih a nung ngaingai Khristian kan si kan ti aw fawn si i, innsungsang nupa pehtlaih awknak ah, cule nu le pa ihsin fale pehtlaih awknak khalah a thupi zet. Fale khal tlawng an kai, tlawng an kai hmang ti tlawng in thleng lo vek tawk tla an rak um mahna. Cun tulai cu camp dawr ah maw, camp ah maw, phone sungin maw, a rualpi a burbur in maw an lek ciamco ding. Nu le pa ih zawl lung loin, Pathian thu thawi duh loin. Asinain tlawng ra tlun tikah, lamdang ihsin ra tlun tikah, nu le pa ih hmai in ṭha em em in fale khal ra um lala tum. A dik zetmi innsungsang ah a hmaanmi pehtlaih awknak, a dikmi pehtlaih awknak um lo tikah cun ziangtin si, hmuansak hmuanthlang, hmuancar lamah mi pawl thawn ziangtin kan pehtlaih awk ding dikten. Ai, a nu le pa ih hmai ahcun ṭhaten a um men nain maw, ai, kotka leng a suah cun maw, dang zet ho kho ti vek tla um pang ahcun, a ra tlun ah le tlawngkai vek, asile hnaṭuan vek, mi hrekkhat tla cu maw, hnaṭuan tla khi nu le pa, nupa tla khi hnaṭuan tikah khi papi tla tlungsim tuk ṭheu ih, ziang ruangah ti a si le, hnaṭuan tlungsim tuk kha si lo. A ra tlun hnuah lamdang ah, dawr dang ah pial phah ta ih, von nuam ta ih, ra tlun le, ai, tuitum cu kan tlung tlai tuk ih, tuizan cu va ti vek maw? Um theimi si, um ruangah kha si, ka ti ciamco mi kha si cuang lo in ti. Um theimi si, a dik zetmi pehtlaih awknak. Rawngbawltu pastor khal seh, evangelist khal seh, tuisun cu, ka tlai deuh si, khi lamah ka va feh ih, ti vek hrawngin innsungsang nupi hmai phuah lamah maw, um theimi kha sak si thotho ih. Sim duhmi cu ziang si ti le, innsungsang nu le pa pehtlaih awknak khalah siseh, a dik zetmi ṭul. Ziangah ti a si le, milai mithmuh khalah hinah dik zet ih kan cangvaih ding kha thupi ngaingai. Kanmah le kawhhran sungih zong rawngbawlnak ah, hnaṭuannak ah, kawhhran timi ka von rel le vete ka thinlung sungih a bang hek thei zetmi cu, Thuhnih te si, ṭuanvo le covo ah hin buaithlak thei tuk hi. Ṭuanvo le covo hi Bawipa ih hmai kan fiang hi thupi ngaingai hi. Ṭuanvo ah le anni cingcing, anni cu an lawng deuh seh, ṭuan ko seh, covo rong thlen ah le anni hmuah ti lala kha si lala tum ding hi. Cuih ruangah rawngbawlnak ah ṭuanvo le covo tla hi maw? Kawhhran sungih rawngbawlnak ah tla hi fiangte ih Pathian thu thawi ke kan kar tlang hi a thupi ngaingai. Ṭuanvo ah hi cun buai ciamco hnakin covo ah hin buai ciamco tla hi um thei ṭhawn sawn ṭheu ih a bangthlak lo zet nan buai ṭhawn si. A ṭuanvo ah le bangthlak zet ko nan tunawk le si ṭheu ih khat lamah. Hi thuhnih te tla hi a hleice takin kawhhran sungih hnaṭuannak ah le rawngbawlnak ah hin hna kan ṭuan tlangkhawmnak ah thupi zetin ka ruatmi a si. Nan ruat ve maw cu ka thei lo. Curuangah hinah hin Paul in Pathian mithmuh ah, milai mithmuh ah dik zetin hnaṭuan ding. Hinah khan cutin kan von votcat duak ding ih, a pathumnak ah ka feh duhmi cu ziang si ti, cuti asile zoso Pathian hnaṭuantu pawl, Pathian hnaṭuantu pawl zo kan ti ding. Hinah Paul hi a rualpi pawl thawn Macedonia peng ah an um ih, Macedonia peng ih zumtu pawl cu khual an tlawng lo, kawhhran dangah an feh lo, peng dangah an feh lo. Akhaia peng ih ummi Korin khal peng dangah an feh lo. Paul le rualpi pawl cu hmun dangdang an feh tikah Paul le rualpi pawl hi hleice deuh ih rawngbawltu, rianṭuantu, Pathian hnaṭuantu tiah kan theih zetmi an si. Anmah lawng maw Pathian hnaṭuantu? Si hlah e, an um hmun tein Macedonia peng ih ummi siseh, Akhaia peng ih ummi pawl khal siseh, um hmun tein Pathian hnaṭuan a theih, kutza san in Bawipa ih thluasuah pekmi, siang zet, siannak thinlung le duhnak thinlung kha Thlarau Thianghlim ih thluasuah a si, zumtu pawl kan nunnak ah. Cumi kha an thinlung sungah a lian zet ih, cuih duhnak thinlung le siannak thinlung kha an lian tuk ah, an lian tuk ruangah Paul le rualpi pawl hnenah zumtu dang pawl hnenih ṭanpinak kutza an rak sanzia hinah fiangtein kan hmu. Curuangah an pathum in a sunglawi zetmi, a thupi zetmi hnaṭuantu an si tiah hinah kan ti thei. Curuangah kan zapi tein a sunglawi zetmi hnaṭuan, rianṭuanmi cu ziang a si, a ṭuantu pawl zo an si ti asile, pastor siseh, evangelist khal siseh, cun kawhhran sungtel kan zapi tein a thupi zetmi, a sunglawi zetmi hnaṭuan ṭuantu kan si timi kha kan fiang ding hi ka duh zetmi a si. A sunglawi zetmi hnaṭuantu na sinak kha Thlarau Thianghlim ih siannak le duhnak thinlung in pekmi kha hi hmun ih kan zohmi, ih Baibal bung cang sung ih kan simmi le kan zohmi sungah cun ziangtin a ngan, ziangmi in sim duh bik ti asile sumpai peknak thawi rawngbawlnak thu a si. Ziangruangah ti asile milai khi sumpai thawi hniksak awk khi rinhlel khal a kai ol ih rinumnak khal ngah a ol thotho. Rawngbawltu Paul le pawl kha an kuat tikah Judea peng cu lam a hla tuk. Hi pawl ngaite hi an von thlen ngai ke maw timi sumpai kuat awkmi mi kuat pang hi cu maw thinlung tla a bang men ding ho kho. Asinain ka zum hi pa, hi mi nu cu rawngbawltu a si, ka zum a si timi an simmi hi a dik a si tiin Macedonia peng ih zumtu pawl khal in Paul le a rualpi pawl ih cangvaih dan an hmuh tikah an zumnak khal Pathian hnenih an hngatmi kha a rianṭuantu pawl hnen khalah an hngat timi cu fiangtein a lang. Curuangah hinah a fate panganak ah kan zoh asile a mawi zet hi Baibal bung cang tla. Paul in a hmaisa ah Pathian hnenah an pum an pe aw ih, cule kanmai hnen khalah an pum an pe aw thotho. A mawi tuk cuih thuhla cu sungtel kan zapi te ih kawhhran sungtel kan nunnak ih kan pai dingmi si. Pathian hnaṭuantu ti kan ruahmi kan kawhhran sungah pastor, evangelist pawl, asile hruaitu pawl a hmaisa ah Bawipa hnenah an pum an pe aw ih, cule member lak hrang khalah siseh an pum an pe aw thotho. Cuvekin member sungtel lak khalah siseh, Bawipa ih duhdawtnak cu inn khaltu le inn cawmdawltu pawl hnen khalah ṭan ding si, ap awk ding si, a mawi tuk cuih Baibal bungcang kha. A hmaisa Bawipa hnen an pum an pe ih a pahnihnak ah kan hnen khalah an pum an pe a si. Cuti vekin zumtu kawhhran pi sungih ummi sungtel kan zate ih hna kan ṭuantlannak ding khalah ṭuanvo phurrit ah ruat hlah uh sih, covo Bawipa sunlawinak ah hmang uh sih. Kan hmuhmi, kan ngahmi pawl, a fate pakhatnak ih a nganmi kha Bawipa ih zaangfahnak ih thil a tuahsuakmi, Bawipa ih zaangfahnak in na nunnak ihsin a tuahsuakmi ziang pawl an si. Kan innsungsang, ka bulpak nunnak ihsin a tuahsuakmi ziang si. Cumi cu a zaangfahnak ih, a zaangfahnak sungin kan tlanlen ruangah, a zaangfahnak ruangin kan tuah theimi si, ziangtluk sunglawi, Pathian hmin sunglawi sinseh. Amen. Ka lungawi ngaingai hi Baibal bungcang siar tikah thazaang ka ngah zetmi si. Ka ngah zet tlukin tla ka sim thiam cuang lo. Baibal kan rak siar tlang khawm ding hleice takin a tumpi 8, 9 lamah. Cule himi thu thawi pehpar aw in mitui kan simmi Filipi tumpi 4, 5, sianak 4 le 5nak kha palinak ah a hmaisa ah Bawipa thawi nan pehzom awknak ah nan lungawi uh tiah in ti. Cule hitawkah Bawipa ih mithmuh ah thil dik hmaisa ah tuah ding. Cule pahnihnak ah Filipi tumpi 4, 5nak ah, cule mi hmuahhmuah hnenah nan lungnem uh, ziangahtile Bawipa a ra cing ding, asile Bawipa a nai zo. Cule hitawk ih run sunzommi ahcun, mitui kan siarmi ah, milai mithmuh khalah thil dik tuah ding si. Kan kiang le kan kap ah Pathian thunung thuthang ṭha simphuan rero kha a thupi zetmi si ih, cumi rualrual in kan cangvaih dan kha a thupit zia kha thukham hlun sungah fiang zetin hleice takin Joseph ih nunnak ah, cun Daniel ih nunnak hrang khalah kan hmu thei. Anmah le an umnak hmunah Pathian thunung thuthang ṭha an phuang dupdo cuang lo nain an umnak ih an nuntu, an nuncan ziaza in Bawipa thawi an pehzom awknak kha an hngetkhoh zia a lang kan hmu thei. Cumi cu ih kan zapi te ih nunnak ah, kawhhran sungih hna kan ṭuannak ah, a burpi hna kan ṭuan tlangkhawmnak ah, Akhaia, Macedonia peng sung vekin, peng sungih ummi zumtu pawl vekin a hmaisa Bawipa ih hnenah an pum an pe aw ih Paul le a rualpi pawl hnen khalah an pum an pe aw thotho si timi khal kha hnah fiangten kan hmuhmi cu Pathian hna kan ṭuan tlangnak ding a sunglawi zetmi rianṭuantu cu zo kan si ti si, nangmah le keimah kan si, Pathian fale. Curuangah nangmah kha mi menmen na si lo, kan si lo, a sunglawi zetmi hnaṭuantu kan si. Cumi cu a zaangfahnak sungin kan cangvaih theimi si. Pathian in a thu kan sungza hrangah a thar in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Ka lungawi.